أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Umaru mu rodu dambe terenkanano. A do a fayindano ke waxati ya, WhatsApp n kamma, ke fini radio n ga ɲi me fankan kilun kamma, ke fini Telegram, YouTube. Kura xasu komandon kuni ke waxati ya, ke xasu kanden ŋa rodu dambe marana page n kamma ke waxati ya. Nangomu lenki a geni o sinan xasu pamudo filandi. A 29 kira lenki. Farenŋa alayhi salatu wassalam a baka Makka na Madina sino 4042. A noxo sine kuruma ŋa la duyen kamma, inshallah, wa waxati be xoni. Jate kulle xono makite malon xono noxon nanti xasu ŋa a wori. Xa ganta Makka ɲamanon xoni, a noxo i kun sine kuruma ŋa. I kun na ke ndeberi lenki, inshallah taala. Bawa, i xama, xana fa xoto, i xama xasu ŋari. Ken Saudiya jamane ŋa, i xala ko nanti xasu ŋa ma wori xama. Aw ko na xallan xono, hilonu xono ga waxati be. Inshallah, ma jate kulle kita hilonu. O da la tiga moxo sirin na ku fanna be ka soxoni ni manun kamma. Kisiyen ŋa a do tigande ŋa na gumini faren kamma a do xojo dinko. A do saba senno, a do sere wo sere ga tokki do faren tere kille ŋa. Ti fisiri ɲa na baraji den kota ŋa. Alla duyen kamma, o lenki masala ŋa ri ɲa kebe kamma. Ken ni masalan kitu filiya. A geni soxano, a do naburu marano. Filandi, o na xa xo noxo ɲa di. An ga ɲi lemina mutuni wono wono, i wo telle saranu cagata gunne noxondi. O masalanu ku filla kama lenki, inshallah taala. Gele waxati gano baga. Masalan parangani kebe yi, kengeni soxano na bu marano no menaxa. Digame ga lon la xino ku fili su komanto ɲa foni me. An ga ti naburu marana, an ti soxana. An ga ti soxana xadi, an ti naburu marana. Xa a ganta finu ɲa moxonu, a do finu ŋa la halanu moxonu ŋa. A noxo gollu ŋa, ku waxati noxondi, ku waxati lagaru. O suratu Soninkara yimme nda yimme. Kebire Soninkara le, yani logo. A ga Soninkara taxen cu kamma. Bawa ŋa na Mali maran payi. Soninkara taxu mpaxe baga Mali noxondi. A wakati taxuranu 10, xayi bana région ŋa na ke ŋutu, o kun xille kantonu 15. An ga na Segu maran kafei, kafini Kulukoro maran ŋa dugu ɲeri. An ga ni kun xa, an ga kun xa kappa kun noxondi, kina kun na Soninkan taxu be ga xayi Mali noxondi, a gebe na moxo siri. Yo, o digamene kati Soninka su komanto, me lenki xalle, o wa yani naburu murano soxano. Alla ga kuno warjaxa soxeyen ŋa, walla ma naburu mureyen ŋa. O suratu ku waxatunu gana kiɲe. An ga ɲini li xen xenpa ɲani soxano ndanga, walla ma li xen xenpa ɲani naburu murano ɲimme danga. A ganta daru xase, o nta la to buru. Daru xase, debugumu ŋa ɲi wono, debugumu ŋa. I di konsayinu ŋa. Kefini deben cu komanto ŋa. Daru batara de. I gamme hinu wono kamma, i do naburu marano do soxano do menaxa. Kumpini woni maniya. Yawta na irigi. Ken ku fulana coxono. Naburu ŋa xa diganti ke karay. Kembire Soninka xungi 12 ŋa xa lenki hayille. Lenki fofo nti moxondi. Debugu marande ŋa anti moxondi. Conseil ndo killu ŋa anti moxondi. Debe lemunu xa ga la halabira anti moxondi. Fo mo tonanga ni kengi moxon noxondi. Tayibu, ke ŋa na sabati. A ri ti xote ke be a sara kafo noxondi. Bawo hari soro filiya. Xa ga na me ɲi noxu di. Maxa ga da i manke bagana xaduya. Se meti debe muma. Se meti taxe muma. Nan xaso daru. Debe gumu. Kefiri conseil nu ŋa. Debe ɲaxa moxo ŋa. Ku ŋa na kutu noxu be na warno Alla duyen kamma ante gili. I ga ti sa soxano ŋa xa ke noxo a soxo. Ke ɲan coxoni. Naburu murana ŋa xa ga ti ke noxo ayi. Awa xalas golle ɲi mano. Xa lenki hara ga na koniya. Jinte kinne. A su wa n'importe quel. Moxo be ga lingi be daŋa. Ne ken deberi. Ɲa fo ni ɲiɲe ŋa. Awa, xalas. N xa fo ni naburen ŋa, awa, golle biti ke ba. Gili ku Alla halon joppe do me naxa. Sikkanu ŋa n xaw sikke be deberini. An ga ni ku ye debe ɲa xa moxo xoro. An ga ni ya fankani nabure ɲimme. Naam. Wa kono kunda. An ga ni debu ŋa, ya xa moxo xoro bu ŋa debu noxondi. An ga ni ya fo naburu ŋa. Naburu mbonde ke bogo maxa, suxanu do ke do me naxa, fitinan po xoro xoro ɲani. Walla ɲagana Alla ganda bora xeŋo su ko mantona, ken palamanu. An ga na fayini kati jamanu wono. Kun ga sere kalle be deberini ku problème baten ŋa, ku watu baten ŋa, haqilan ta wutu. An na Nigeria wutu, an na Niger wutu, an na Sudan wutu, an na Tchad wutu. Ku jamanu naxati. Sere kalle be no ku jamanu naxati do me naxa, ku jamanu naxati soro no me naxa, ken gebe gebe yani. Sa kati xibaru ŋa, an na jatere ni bari. A fitina ganta kalle, mais o xano duro xoto ni bari. Mais ku xalle, a yille ti kille wonu ya. Al asaf, ken sunu xempa moxo si, xora xanga kete moxo. An xawo lenki debu noxondi. Mani cigi daru gum ŋa kata deberini, na ko nanti suxanu pay, yiri xara yira soxo. Xama ya naburu xara doko. Daru danko, mani cigi lenki danko garanto na kuma lenki. Parce que an ga ni gembe mbala xunda debun tu logo. Gembe mbala xunga, aro kafono logo. Parce que daru gemme ɲa ɲi no ŋa. Daru firen toxo ɲi no ŋa. Daru danko ɲi no ŋa. Daru memuke ɲi no ŋa. Daru gedi kebe ke ɲa ni Alla dungen kama. Xalle ke lante ɲi no ŋa. Manne ken deberi, manne ke ɲa, manne ken sababu. Ken tirinde, o ken jogo kati be su koma to, inshallah. Ken gebe gebe no ŋa. Nam, gela gana al halo ŋa na ke kunday. Daru gumu ŋa ti noqu be soxene, ke yan joxene ha, an ke joxo su de kere a soxena xa. Gidi naburun xa daga noqu be xa, naburun xa ta noye xa. A wanta ken co xero ken pamukuro, mais ku sine lagaru kundu. Ke sino tambi lagare. A diga men gabende. Ke sutina ke sino tambi lagare. Ona wutu kundu. A diga men gabende. Fayindi lenki. Soxora durano ko maxa. An ga muka radio nu ŋa, communiqué nu ŋa. Awa, ken ko fulana joxene, xa gollentane te. Parce que kebe an xaw sikiro, tongiro bana, tongiro be an xaw sikiro gollum baten ŋa, an ga ni mushkila watte ɲi ma kuɲa non ko ko koy. Deben tonjolunu. Debe ɲa xa moxo be an xaw sikiro haqqu baten ŋa, an ga ni kuɲa do, soro yogonu ngiran kenne, kubenu yani, naburu ngi maxa, wala mu kubenu yani, kentana ŋa. Ama wori, gelli ken noxo an ga tu nanti watulli, o taxu noxondi, watulli, o debu noxondi, watulli, o lada noxondi. So o lada no kuma na yimbe nanti o lada ke sufitigi, lada bure, ko a sufige, a sufige ti, lada sire moxo be. Ma kembe. Ona kuno, o lada no ku. A sufiti lada sire, ko a sufige ti lada bure moxo be. Oni xentene, gina ɲa, inshallah. Bon, ku ɲa xa moxo gan xawo na sikke be deberi. An ga ni lebu, lebu, lebu. Ha? Lebu mpankano ku ɲa yi. Lebu ŋa an ke ŋa. An ke ya naburu na sira muroni. An ke ya naburu nta soro nta noxondi. Wala ma an ke ya daga soxo naburun killu noxondi. An ke law mine gajaŋe deberini ken noxondi ke haqqe galla wa sikki. Mustahil. Ke lante yana. Lante sikki. Wala ma an ke ngiri, i tan daga yogo naburo yogo te bonondi, daga katey, an ga ɲini, an ke me ɲan xorani, wala ma an xara xorani, an na ken pi bese bese, bo ku tele kana kamu. Ma waxati ɲan ke naburu marano ndo soxanu ŋa, o yani me jampe, o na me sablo, mais an ga ɲini debu ku de, naburu gumu ga debu ku noxondi, i ya ngaba lada, i ya ngaba yaxalo non tenu ŋa nan xoto, xana fa xoto fullu benu ga, o taxundi, o kawo ŋa. Debe dunkonde, Alla ra ku woro jaxa nanu. Alla ra ku woro jaxa yani, tamisenu ŋa. Tamise ŋa na koni, sugo wo kendi, gexo wo kendi. Aba nabu. Nan xa wo ken noxondi, fere ɲime wo ken noxondi. Ke su komantonu ko xili yani, dabanu yani, i go tanu de me wori. Bon, an ga na ko hay kundu. Ku mushkila. An ga ɲini, fulu ga gunde noxondi. An ga ɲini nke Alhasan, wala ma ke Musa Sibi, wala ma Bamba Jaxite, an ga ɲini, a ke nanu ŋa fulu go maxa. An na mugu, bon, an ke nanu ngari tenu ɲiga. An ɲa ken pay de. Sasa fulle be ndara ken te yiga, konne wara ken te. Wallahi, an ken coni ke begati, an na gana, wala ma an na gana ngari geno ngare, an ɲanda, nanu ngara tege. Ya halo ke fanga fanga lenki. Fo be diyange be konno, fulu ɲa maɲa de, fulu ɲa na konno, wallahi, nge batu fulu maɲa de. Batu fulu ntene, mais, Fullu ku ya xa moxo xoro xoron po gebe gebe. Ana Alla ro ku soronko ben warjaxa o di na buruya. An a fanka fankaniya. Naam. Gelli, gelli, gelli serinde. Haru kuma na lingana daga yala teni ko noxondi. An ga ni de serinde ŋa me yi. Nanu ŋa yala telu laxen. Walma nanu ŋa ken teni boxoni ɲo dangini. Naam. Bon, manna ko yanke nanti ken cerinde gana bogu, ken tiga gana bogu, ken ɲille gana bogu, ken makka gana bogu. Est-ce que la wali? Arda to ko. Soro ɲana no ŋa lenki. Gelli gelli soxaye ŋana joppe, tiga ŋana bogu, walma yille ŋana bogu, makka ŋana bogu. I ga i tenu la kunga, i ne soro ya wutu tuga yunga, xasu ŋana ma xasu ŋan kara. Ma man dabanu, ma wata, rafa ko to ma, yani soxan pro nge kanuma. Ke su di dabanu ku tella. Fofo ma, de, yani, xana fo ko to ko fullun kono, fo ma fullun po gebe, comme so ŋa fullun jeregini. Non, fullu ku ro ti kille way. Ken kille, mono ken ɲa texi. Ken kille ni kanya, ken niya. Alla gara sonu ku be warjaxa o di. Ha? Ala ku be warjaxa o di de. Wallahi, kumme daga teni ko noxondi. An ga ni marken pay, i ga ti ke naxa. Wetne, ndi karsa fulane. Gili gama tan ka wo xale wani, wetne an pawa tune xale wani, walma wetni, an ga da wo xale. Gili ken noxon ke me de. Gili ken noxon ke me kono. An na xon meni sima. An na xon meni kutu. Naam. Ko tadi, ndaga debe wala ge, debe ke, o na toxon toxo sutura noxon. O ga siki bara noxon ta, lemme ngiri gune noxon, a di pile, a di diga sili. A ti n paba. A ti vraiment, a ti a noxo yille ŋa, parce que kembere yille kira su fata. A ta noxo yille ŋa wuri, nanu cu ya noxon, o nanu ɲedi. Habe do ko nanu ni. A ti n paba tugune karsa ni. Haba tugune ke xa taxu, ken ni mani ko. Ken xa ti, awa, alhamdulillah, ganu me xale ya bane. Ken ke, ken ne. A na wori, ka ga yi me yille ɲa, ken ne. Daga gido xore ndaga kan noxondi. A garini gido xore na marafa ɲali, wallahi, soro ɲanga me. A ko da ɲi mo sikki bara noxondi. A ti kefe digame. A ti an nanu ɲando yille ɲiga. An gidi tige ŋa la na, parce que a gano me xale. Ke ŋure menia. Mais, a ma hobure de bari. Wallahi, a kota, sikkanan pum, yani, soxunte ŋari. A ti il faut ko i na kariya. Amma wori, way, so bire bono wonay. On duro xoto, naburu marano. Et puis, fonu wono, an gana koy ya nanti, an naburu ni tembonondi. Indaga fay. Eywa. Wala. Walma naga nati gare ɲani, nta masigino. Ke so hayo ku sonu ko nanu ɲani. Ngete ga mo fulle kamma, ngete ga mo fulle kamma. Non. Parce que sababu de sanke ya xori murunde noxondi. Ku sino me ngare murunde bere. Korosi nga jate ke bere beri. Aglabiyan, aglabiyan. Tamu sugadi. Ɲeru ke sunu o sonu ko manda o gingungara. Sononkan nanu, sononkan tami sonu, jexe wo kendi, sugo wo kendi, hatta foru, dono go wa gollintiya. Isu komanto, kiye muma i gantoro igo galle di, igo tigante di. Debu gemme nan xaso daru, ono fure di ŋuni, na be naro keni kiya, na bane keno xa gemme mbala gumpu ŋu deben po gebe kamma, lampo li di gollunga. Mawari. Abadu gollunga. Fono xa xalen piti kenga de. Fono xa langa ini kebe an xaw sikki. A ke yimme. Yani goru filo ma goru sikko ma. A kila na sikki ke taw. Ma kempe. Fonu nde seren xawre xadi. Seren daga te ɲiga. A duda xadi ke téléphone gere lenki. A ra filmer dan daga. A ti karsa, a ti vraiment, a ti an nanu ŋa, a noxo winte noxondi. A ti wallahi nda garo ko i ken kundu. A ti ma wallahi, a ti wallahi nda garo karamara. A téléphone baga na vidéo ko ye. A ti tongo do ti nanu. Hari ke xummene. Na gumi mara tege hari. Hari ke xummene na gumi mara tege hari. Bon, o kuna, an mene ken pay. Bon, est-ce que o sasa o, tunu ga xaru nanti fulu ya no tenu ga, wala fulu ya ko no toro, ngime to fulu do toro de. Xa wodi de. Amar fulu ko fogo be xalle ngana fenna mita direct. Xay ne yali ni ken noxondi. Soro mene may mane igiri la kunte xi ko waxati legeru noxondi. Di tenu mbatenga. Na on rante ɲiga, an gana xata, wala an gana moxo deberi. Digan pak ngana jaba, tan guma tan an gana fokatu. Ale, xala me xay karama. Ko soro ngari, soro ncalli ka soro nga xay. Du tenu mbatenga. Kengebe. Ko kengebe ngari, o di yoru kuɲu kaso nga yime. Nan calli kaso nga. Vraiment nan na dabal ngi tenu ɲiga de. I ga giri, i ga digamiya. Parce que an gana digamu iya, i ga ndigan xamurte ala hala benuma. Ken digame gebe ni xa ke ya xallo summana. O maxa mun noxo latay. Ken ni o kuy menayi. Sonkon tefeni. Tege noxu depe. Sangalle, walma sangal noxu depe. Ɲegeme joxatini. Kudo, xote be ga naburu mara soxaro no me naxa. Daru, noxu ɲa yi koyini, lenki kento, kentono. Har gana koyi, an tele gerini, sikkente di. Sangalu na sigi debe lora xunŋa, nanti furer, a geni, na be gana kite, a jexe be gana kite, fere be gana kite, tambise be gana kite, ila wara noxondi. Kun xasunu, kun ɲa balawunŋa. O dura ko kun noxondi. Kun xasunu xata ke debugumen ke sinŋa, inda ke ne fotana yi. Kun xasunu xana yige, wala mire na, na gomundi. An baxen ta xundi. Kata kanari baten. Ma wori. Nan toxo te gumen bute mamule. A kebe xale ken bute mamule. Deben xara haqu be signandi ken xaslo deben kes noxondi. Ken xa yaxente. Ayna taqaddum. Ga kan mino ko ala hala noxondi. Ga kan suntono. Ke waxatu kurana hay. Tigan to ay ferra lenki. An ga tan soxonta manga kontan. Makanun pay, lum pay, alhamdulillah. Xa, daga kane, alasaf, sunon campagne de. Dabanun kiyentey, wurontey, neno nga, yani, wuron, kiyen tamure hilo neno nga. Neno nga. Na burgumun xa daga taxu dingiranu ya, dingiranu benu ga nta xawa, soxantunu nga la hala bedi, ken. Soxantunu xa fogo be lenki, daru, iri xara ke noxo soxo, wa xara ke noxo soxo, wa xara ke noxo dabo no xara, ken xara xengere. Bo, soxana xa be, daba ngarante gunden kitana maga mbure ken killay. Soxana xa be ni du to na soxo ken kille noxondi. An xay mena du toro kendi. Kar ku fili su an di haqqu ɲebe yebe. Kar ku fili su du wara. Daba lanta gunden kitana abada min bugu de kille way. Ken kille xa an ken daga an ten coxono nga. Ken ɲa yilinte ba, ken ɲa makante ba, ken ɲa tigante kita wa. Bo an ken dala, ken daba danginte kita wo. Daba so daba nga bile yera ira kitana so kinne ba gana wala ana farti fartina. An xara so ken daba kille noxondi. Est-ce que ko batene kenga? Walma yo gunden coa soxoranu nga. Dabanu xana baka i daga nte gunde noxondi, goru noxondi, i bugunte. Ital itoxono mina. Wala ken ko an siginge de daru gumu ni me kitu noxondi, daru gumu ni me toxo me ni me famunu. Iri xara ken noxo soxo. Iri noxo be ma soxe. Ken ŋureni dabanu baka ti ken kille ay. Waga ken kille na soxe. Kille be ga ma soxe iri. Dabanu budu kenga. Mele ken tono nga lenki gunnu cuɲa soxoranu wen. An gana fi ke hayir na hayir moxo moxo. Ala asafu anta to nga an ga xawana ko moxo be. Anta to nga an ga xaw jeli nga la no fo la xebe. Jeli nga wala fo la xebe da kenya. Gemme mbala ko benu gara o debu logo. Kenya ke sara. On ta kawa debu mey. On ta debu mey hakke sina danga. On ta debu ma ko me tune. Ma kempe. Conseil benu xa. Il faut que be wono nga intérêt nga gollu noxondi. Ina fanu. Ma kempe. A wajibi yen. Ya xalo lenya. Ya xalo no debe nga. Ya xalo no ken kafoya. Ya xalo no ken taxiya. Ya xalo no ken qabilaya. Ma kempe. O futuri hinwa. Hinu ben ha gantiya. A ganta ti falla toxe mano koti. Na. Ya xalla. Falla toxe mano koti. Bila gara la hala ngana kunya su. Watu nanti. Vraiment o ga golle be kamma. Daba, dabano, daba marano. Aro soxano, ora ko nandi soxano ko ani daba marano ko, daba marano ko soxano. O do diga mu gunnu pullun kamma. O ku diga muna. O yimme be, o yimme be o dobu noxondi. Alla do wol jaxa nangore. Nangoru fili, nangoru sigi, nangoru naxati. Bonde be ga ɲano dobun kamma. A fanga fanga baka deben carre mi ma noxondi. Kina bu deben carre mi noxondi kitawo. Seren taranga rini ya xa ken noxondi. Awo de ke kaso lemba ken xallenga. Manda baka. Ana korosi. Daba nga noxu su bonondi. Ken daba ana korosi de. Hara gana misali. Misali ande. An ga ini. Dobu ga jongi, dobu ga jingini. Naam. On ke ŋutu. Dobu ga jingini sasa. An ga ini hari daba na ken de bono na le bon, an ga ini solinke ya fo ken daba. Ko ke xa korosi golle ke noxondi. Nga moxo no famu. Misali, debe be, debe ga jingini. Debe ga jingini. An gana hayi. Mo ko mi, on misali mo jalane. Jala debe nga, jala debe nga, jalane, a debe nga be jingini. Ara bana o jingini. Ara ɲame ga ke xaxu noxondi. Killen dono. Daba ndaxana ken noxondi. Ar gumera o jingini. Mais i gana ti daba ndaga bonondi, i gana ti daba ndaga bonondi bana su, an gana sege sege, an gana jalanko ɲana, jalanko nanu ɲana bonondi. Gelli gana ti daba li bonondi jalani su, an gana sege sege, an gana na gumu, na ke a girti gumera. Misale no wa kono quoi. Na koy menne, ke misale ni maniya. Na koy nanti har so sonunko, bonne su kam mo da bo ga xarunu fulundo toro aro kuna bo kundu. O maxa menene de. O ku de, o ku manka o sikki o siran ho. O gono daban ko korosi. O ku dabano ma bonondi. Alla dungen kamma, inshallah taala, danko be o ga murunu, o soxano dune mena, parce que o yan soxano ku yam. Ma fo soxano ku, o yan soxano ku ya, o yan na gumano ku ya xari. Mais an hara nga na ke kini, an ga na kini fulle ke. Fulle ke na bonondi. Fulle ke an ga ne ko nanuni. An ga ini. Ay saxa, na gumi ba saxa ma debe ke no. Debe dunke. A, karsa. Ronte kiyente, ko nanu ke, a, karsa marken. Ina kaman xira, sifana gana ndanga de. A, awa nga sifana daro de. Aga sifana dara ganda ni an kanu muko. An ke na kanu me de berni. Yampa maxa. Yampa maxa ndaga. He. An ga fogo be xa walla, an ga na ti lante en pay interne. Fonu xa i na ti an na mugu mara ɲaxar no kunda o yampa maxa. Wallahi ma yampa. Ma yampa de. I kunu re sumbu kero ta ke bagana, wallahi ke bigi sonne ma tora bigi kamma. Soxo nga moxo surtout karanu soxo ye sasa. Xalisi kunce duro. Leyli goli ye xalisi. Sernde xalisi. Wuro soxonde xalisi. Tiga xuse xalisi. A, tiga katen xa xo no xo na ma moxo ke xana xalisi yo. Parce que jama gandi be maxa an na gurana to gani tiga katu. A, an ga yige be de bere ke no, an ga na kun musaxanun ko me, est-ce que a kamar soxo ɲime wala tabane? Kala soxo sasa xalisi kunce duro yen. Bon, an na ko nanti ken de ke maɲo ko ko me kunu. Ken tigan cuncunga saxa, walma ken tigan tempa saxa, ar guxe ɲa yime, walma ar fuge ɲa yime. Na nari kinciga bana wuru ban noxondi. Talabu, wala Makka xayen pa siki, a jexiteyani, a toxo funca ɲani, a funca timandi. Ina ar wuru bana nga ina su talamba. Ilenki wo tankini ilenga xono, dumanta Makka nga. Daba lawo gilli mama, combien kilo, 50 kilo, 100 kilo, nana bono indi mama noxutana. Wallahi. Daba lawo gilli combien kilo. Daba lawo kenna. No wa ke murnu, o sono ko moxo nduru xoto. Loxo gebe o kamma daban kwaru kuno gonde, xaw maxa mene de. O mina batendi. O mina baten lenki, o mina baten ko mene. O gana tigi to dabano kuyi. Gilli, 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 kambe nga tap. An ga fo gabe ɲini. A su xaru sere banu wa, debu noxon. Foni mo an ga di dabana antene, de an ba karsa, karsa nani. An ga ina an ga sisa an ga ni ken kama xa xaleni. Awa kama basa debe gari. An ga ni debe ɲi me soro xoro ɲani. Debe ɲi me soro xoro ni maniya. Fa debe ɲi soro xoro, o maxa sima nanti banna ni fen. No, an ga ni notable be wa debu noxondi. I toxon kanna, i gana giri finu, i gan xawna cigire finu batenga. An ga ni a fankano kuɲi. On duro xoto, on duro xoto. On ra xere fo ga moxo siri. Se ku sine fili siki noxo nanga da xayi tribunal nga. Ke daba manke ba nga ɲi no nga, xempante. Surtout sa ɲangolu kona kiɲe, a fo be sunu ken. Makkan lo moyen noxondi, teganu bay sunju, teganu bay kuse noxondi, illum bay rono fete noxondi. Kun xatinu. Ah non. Comme fo be wono xayi, debe xoro noxondi, ndare xayinu. Intu kun ci mananti nana kiti kutaranga, nana terinki, nana fayindi, hini bura ganga. Wallahi. Yorunga. O sorontu yorunga. Yorum banan calle da kaso, a toxo, sunxaw calle da kaso. Yorum men xadi. Fono kenya kaso en salle. Dante mbatte ngante. Ante. Soro ko na xa ko fu kunga bite ngure. Geli debe ke me sorondi ha. Ire kunga goli do me bite noxondi. Do kunda bagu goli bite noxondi. E de gampa jonga ro ko na bo kunu ma kanu. Ya kuna kunu. O sonongo, o wankini mino tele kawa minna. Waxati ngiye kita de. Wallahi, al haqiqatan, waxati ngiye. Watte sugo kamma moy mano du jara holo. Daru dangu be gani. O minani. Lenki xari dangu be gan, dangu nga bogoyi. O minani. O maxa menen de. Xamane manga yi kebe noxondi, a gana yi, a gana yille. Marambo no kulata, ta xo wani bitirindi. Ha, daru sunga kono. Kura xoron kama kisma nga tawo. Gide bugumunga, conseil nunga, debe ɲaxa moxo notable xoro debu noxondi. I gana sitina wara kebe. Gare ya gani ken gara, ken ɲa ngolini. Tungu ya gani xa ken tunga ngolini. I gira wara noxo be da ɲime. Hara ga anke no garan ken kuruna ken. Se jamana na siti. Melengi kenteti. Jamana hogo siti lenga gebe jamana siti. Soro hili sikinari pax. Ni ke murundi. Non. Wallahi, tora be o kamma lenki daba marano ndo soxano ndo menaxa. O nduwa de. Wallahi, o ma do ya xe hinu o killendi. O le nan to a gu noxono, o kosine noxoni. Ken buren de. Ken buren. O ra wori daba seren de seren kari di i tembatenga. O ra fure ngari, o sali ken bure me kamma. Nge ba diga mo, sali ken bure me kamma. A soxante, bugunte nde bakante ndi. Bugunte nde bakante, anga sere paf. A sopi. Wallahi. Sopi amene. Ken kamma lege, ama dangi sine bane. Ila wara. Wallahi, nda ni xasu yili de, yugo ko ɲa xeɲi men. Na wuri muti yankutu. Ne seren kere do yi, ne seren kere do yi so ambo mata. Bugunten de bakanten di. Na ganon par ne mante la kanya ngana tiya xalat bakono ay nge toro ɲa xeɲante ngaw. Ɲa xeɲante ngaw. Awa, xa ke su kite maniya. Wallahi, o mira baten de. Nge gonte ma soninke bonondi, ma soninke loxo, ma fulle jaki, ma fulle loxo. Non. Loxe bonu wo kamma. O ma mun noxolate de. Mon ca kati hinu gono yayi. Axa kumpinu xan sabatina bada. Mona, kya de be. Mon kafi me ya, mona kitu a kini me. O ma ken kitu kini me, o mur fo nga kebe Soninkara. O ga mulo ɲa kebe daru ga moxo be. O masalana ke. O tano xoronga masalana o danga. O jaru xoronga masalana o danga. O ɲaxamala xoronga masalana o danga. Man ta kono ma ɲaxa ɲinga bugu. Xa kitene kam moxo, a ɲana kam moxo. Ha, golle ke hinu me. Golle ke hinu me. Xande ngil doxoy, doxoy kamare, doxoy ke xaw ma xamur no kula tay. O medde mun noxondi. Il faut na ga jar non pulay. O dingira xawori. Debu gumena deben coron ko homey. Nanti Allah ma xay da marana ga taxo ke dingiray. Kende be bana soron, kende be bande, soron kito non xay, se nga da fo nga da nga. A digi daban taxuno. Har kelle nga toran ba kende be soron kam. Bon, kudu menu nga, kudu menu. Kudu menu, kuno yaxalu di debe nga. Ku ga do diga men to ma wara baran kam. Kudu menu, kuno yaxalu di debe nga. Debe muna debe conseil do debe le mo go kebe kamma, ay, o ma dunge di key. Ma ka wana sengan ken nanga. Ayi. Ma ken bari. Ken sugana kuni suge noxondi. Nanti maxa ɲa to ina nanga nanti sengi nanga. Nke na burgume sengi ke danga lemme ngi maxa xarsi ngi maxa nda fanga me xal nda fanga me ke noxondi. If'al ma shi'ta. Ma kempe. Fonde bari kebe ga lingana. On duru xoto. Yo xoni. Na wutu lenki, na wutu xumbeno. Lenki lenki, an ga na hay lenki lenki, surtout yaxarin kara. O debe gebe wori, yaxaru wuru gullatu nga pew. Nali makanu la ko, kun kanu la ko me. An ga ni forun xatale ge mina xari. Kun kanu la ko, kanu la ko ni me. Ya kilu ni me soxono. Na, o debu ngari. So kunu tan ko. O debu ngari. So nga xilla wa xama sefe ke kamma wo. Awa ke torango kamma. Debu gumen toronga ba, debu gumen ngono. Xa ke debu gumen, ku debu gumen ko, an ga na fo ke danga inta ya xaba. Wallahi billah. Bitoli sikisu, a pili ani lokuy. Karsa xa ma hay ke ta xa daga mo ardu, xa daga mo ke kamma, ke torongo kamma re. Nga ti xa debu gumen toronga ba, xa concentré ma, he, yo. Wallahi, xa ardu, xa daga mo kamma ta, hari fo ko ma beri, na mo nan diga ke be kamma ta. Na ta ke bita xe, xa ke debu gumo, xa ke alma xana mongo. O ku debu gumo ko. Alhamdulillah. Fo wono kuncigi. Xa loxo, ma kempe. Voilà. Debe be sigindenge lengi lengi, 100%. I ga ti noxumen coxene, no yan coxene. I ga ti noxumen ŋa dabando ŋa, ke ŋa dabando ŋa. I ga ti fureri ben cigi, a na bure ŋa na kite, a gan xaw dangandi golu be no. A ɲaana ke ŋa la halali. Debu ko loxo mene. Ana debu kara sigindi, na tan ha debu hilli xulle kitana. Aw ngi Alasana joni de. Aw ngi Alasana joni. Alla ga na gomunu sawaba yi, na sawaba gomunu, inshallah. Alla duniyan kamma. Moxo kiɲe soroyi. Moxo ke fitu daru, i di ɲi kam moxo daru. Daru gati noxumen joxe, gati noxumen de soxene. An ga na toron xotana soxo ɲi kam moxo. Inshallah taala, moxo daru xiso ga masala Alla duniyan kamma. Ke masala ngi te kamma moxo siri, ke ni inshallah bucina ita. Na ke na hay. Masalan pilandi, arsa o na ken xa xo bana kamma. Ken ni o ko sina noxono ku sine fili noxondi. Soro sikki ma soro naxati. Naam. Lemunu sikki, ma lemunu naxati. Ku ɲoki, ku ɲoki ntoxo ji noxondi. Naam. Lemunu sikki, ma lemunu naxati, ku ɲoki ntoxo ji noxondi. Yonki ntoxo mana ŋa ni kebe yi. Kini sagata ne. A ga ni, alhamdulillah. O mara ɲaxaru, a fo bono kuɲa kama moxo siri. I ga na i baka, nan daga gunne noxondi, an ga ɲi liman gucini wuyi toxo, i gidanu maxa xari korosi. Wala meni toxo yaxare go maxa xara korosi. Xara ntaxu yaxare be ga dangiro ŋa yi, wala ma yaxare be a ga soro kota ŋa, ke ŋa ɲaxame, wala ma iraxate. Awa karsa, awa fendan payira korosi de, o daga. Wala ma Mahamuda ya korosi de n daga. Wala ma Demba ya korosi n daga. Bon, o ra korosi yorun ŋa. Yorun bana koti de. Yorun bana koti. Soro sikki. An toxo ji noxondi. Do ke Ala halanda me batana. Nasma timaniya. An ga ɲi ni keni saxe yi. N dagante, wala ma lemine ke yimme. A ri di n batana gundin kille, n da katu n da yillandi. N ta n daga, parce que a toxi ma maxa, a toxi ma tuguna maxa, wala ma toxi ma maxa, wala ma toxi i gida maxa. Bon, an ga ɲi ni kuna kan noxondi. Waxati ni kun xayi. Waxati wari kula wata soxu yimme, nandi wata tuma. Waxati wari gollen xoti, gollen pumi xa kitten kamma. I na simalamu ba sangana wo kundu. Kelle mine be an ga ra yillandi kille kere de, a ke maxa an ga ra yillandi noxu kebe de, ken killa xa, ken killa wutu. O da ɲi kulle mu sikki kalle, a fo go ɲa kunu ya ko. I dangi, jinga ta hana, an ga soro be paf. A toxo ji noxondi. Saxili fale ka noxondi, karsa xa. A, o ku dala murune, ke da maran cagata ke. A, golle ma gomu. Golle ma gomu. Golle ma gomu. Ken ni keta girin tani girin kitten da. Ina jata gende bari, ina xole be ga ken tero, ken tero ka ke naxa. An ga ɲi xole ke, ne lemine puro ɲi saxa noxondi. Lemunu sikki yeru. 2020 xa, 2020 xa xo. Lemunu sikki. A suxu baran ke, wa suxala. Debu ko no kun toxo mu xe noxondi. Fillo ke ɲa debi bane noxondi. Bane ke ɲa debi tanati. Ken na ko nanti, o duro xoto lemu beno, o gi toxo me kana kan noxondi, xasatan o mare ɲaxaru. Xasatan xami go tengana xa go fayini. Fo na ken xudun xola ko kin yi soronga de. Fo na ken xudun xola ko kin yi soronga de. Duna mutini bogi xalifa na me kan noxondi. Lemmen korosi, a ɲa ni raxatenga. Wala ma ɲa ni ɲaxamenga. Wala ma lenga an ke tele gundeli. Wala ma an ga toxo gide be maxa. An ga ni ken gide yimme, a xa ma xoto, a xa woti dulan jange yimme, kele me na toxono. Bon, waxati be lemine ke na toxo sange ke noxondi. Haxile ke harini i ma wori. A gini ma worita, a toxono minnayi. I ma garmu tele kilde xase kebe. A na ke a wutu, ma ta ke a wutu. A na ke a wutu. An ga soro be a na raga. Capu, capu an dari, a ken da ji xore korosini, an da ji fume korosini, an da ji fe korosini, a na ta mbulle, a na mbulli, paf. A na xa noxondi. Sere be lemine be ga sino yille, sino sikki, sino naxati. Ji ba xirsen gidra gi jumunga, kelo ken xini ba. Wallahi, arante. Arante. Arante ala kulli hal, arante. O na muru lemunu maxa, saranu maxa, xiran taxu sara, yaxuru maxa, moxo siri, i nduru xoto, i na ti Alla jatinga, i na ke noxu, i na ke toxo haqilanga de, i na ke noxu toxo haqilanga de. 2020 xa xo yorunga, lemunu sikki. Ken ni kebe xibara, ken ni hobe xibara ke ko de. Ken ni hobe xibara ke ko yani. An ga ɲi ni o so a to o so nganta xa ke noxondi, o bire mo ke noxondi. An ga ɲi ni o noxo daran complet ya quoi. O noxo complet bane ya quoi. O ke duru kula na katla mun ci ko man tonga. Xerxen ta ko sara yaxaru yanga bake. A, xolen pogu lenki ma toxoran toxore. Xolen pogu lenki mbaba toxoran toxore. Xolen pogu lenki ken toxore. Awa, karsa an ke na korosi. Karsa an pa ken toxore. Banga toxo sere be karanga, golle ngana fuma ma xirse ya gini. Wala ma xirse ke tambi ara kudeya. Bo kun xati no aya xana sangalla ma sella, wala ma abu ala baka sangalla ma kuyi. A sa kati kan kille, kille kebe an ga ra katu nan ta ma ya ma ramba tangare. A sa kati kan kille. A ken daga hobudo sire baka me kala ken baken kille ragana. Bo ho kapa kenga, kullu man anda manda daga mu kille no gona be ne xirse ngande gana gomwa. Ma xara tirin ta telemina. Wallahi, ma xara tirin. Tan telemina wahi. Aw to anda liya. A kore mene ke. A karsa, a nge ndaga mu kille xara korosi de, ndaga mu kille gati ma sagata. Ma kembe. Xa ngira tan telemina, mbati ma bange. An ke xawa ngam xencinga, an dangira wala ngam motonga. Wala ma ngan certi noxondi. An ga tan pajunga. An xaro ho xore, an xaro ho xore manka. Wala ma simbe xoran xa manka ke lemine lagandaŋa. Bo lumu ku ay fogo be wono, na ngiri kanu noxono kati gundeŋa. A loxa, i do sere ganta gemme, a loxa, a loxa. Xa gondo soto xawrun killugu, tan nan kuta noxono a loxo. An ga ma wori, wati yigani sunci, an ga yoro golle ŋa wori kanundi. To kun xa tun wona kiɲe, wona ken nurun kula wona kati soswa. Ken ɲa yaxarin karaba, ken ɲa yugun karaba. An de le na mutina gumu kille noxondi. A gadi wo telle, ya, a ga telle ya. An ke na mara tirindo, an ke na xawra, an na xawra gana. Har gana xawra di dama so bagandi. Har gana dalik debe noxondi. An ta ma to, an ta haba to. E kore mene ke, mangara sere ke ta debe ke noxondi mangati. A, est-ce que ke fiti karsa kunan ko le me? Ay, mana ganya. E nda gumu kille raga ya bana kille ke kille noxondi. E, awa, ken ke, ke manya. Saxenda, i na ko saxenda. I na ko habanda, a, xaramoxon tu de, daru ngi Alla mege gumu kille noxa bane. Ken be fidi xulle de, fidi xulle xa fe xa. An, i gide kide me ko an xaranga, an xanga wa kapa an piso bunga. E, ke ba, e, ya gulo xeno, nge, nda ɲille moxo moxo bara yille no. Wallahi, mangana suyira batenga ma. Har xumna xara tella. Fo si a gara xumna xari. Mushkila an payno. Nabu. Nusiki. Nan perdiru. A duru xoto ke conseil an ke megen tan megen Alla. Haranga jamanen palliya. Duru xoto an ga yini. Gida ɲaxara ma kara. Yaxa ma kara. Saxa ma kara. Kanu goni mono. Awa xa gono gono xa xa to fini gono gonde. Nasiha ɲani. Duru kulla ko ɲani wa kinni. Nke mo kinni an ke megen tan ngana megen payni. O so commando ke no. Ona la ɲa hasa inshallah taala. Alla gana gumni sahaba nga o de an ɲa golon ci commando. O lenki masalaŋo panka ɲu ka kamma lenki. Ni me haxe ɲankandi. Alhamdulillah, xa xon xoni. A diga moxon ceni ke waxati. A gana joppa dunga, xoto le mano gari. Salle yan xono fuma waxati, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala kuna digina ko mon jarabi. On saka katiya. Inshallah taala, o ni tu kamanai. Ona xireti, o junumun xayi, aro, ona xireti, o Allah kudun xayi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ille kere sasana xa kambe nga kattanu filiya. Fajirin talle falle ari, na wara makati 9 heures. Bon, nangiri 16 heures 30, Mali heure nga, na wara makati 19 heures nga xatinga, 18 heures nga xatinga, alhamdulillah. Wala ɲaga har sa xa ko ke. Allah gana wala ji berkin toy, Allah gana wala ji munna fan toy. Allah gana kisi abra unda toranga. Na du'a su commando fo wa fayni ke watango trenkana. Na du be su commando xanwari. Allah gana sango danga, tungaran gona duwa xa danga, Allah gana woni ra xa su commando nanga, nura xa wajaxa, nura kisina xa tanga. Sebe xa lengene kebe an xeeri gana gona ya Rabbi. Allah gana kera kutura su commando nanga, o xeeri gana kebe nura amura Allah ma. Allah gana futu kato hoy, ho be ke, o xeeri gana gona inshallah. Kara fu silamu kono duwi danga, Allah gana bodi ma. O tin ton kono duwi danga, Allah gana sango danga. Sarabino ga birene, Allah gana duwi potu na sabu inshallah. Arjuga ke gulengano ndo, yani, a diga mano ndo, akida technicien do su commando nanga. Allah gando su muru fo nya, yani, ikte fo nanga. Terengana no kondo mungu diya, inshallah taala. Allah ganda terengana balle golle nanguli Allah ganda su commando nanga. Diya mano kati ke arjuga kundu, ageni arjo dambe marana. Diya mano kati, inshallah taala. Kinga ke mun xama wakati na meju. Bawo ko wakati no, xote na dambe kama mo siri. Xeron taxudi an gana wo betinu ŋutu. Ken noxono gan xawono gollu be deberi. Ken taxa ɲana sasa na subhanahu betinu xibarunga. Ona la ɲaga harsa inshallah. Songon jefeni, lampi noxondi. Gode, on dolo, on dolo, on dena xey. Gina xawon ta kawone. Ona la ɲaga inshallah taala. Allah subhanahu wa taala gano ɲa su ko man to nanga. Lenki xalle nga Allah xata xele kan wal bak xamare manga. Alhasan Laji Touré Al Jallani. Allah gama wa ko mo fa mana inshallah la no ta xana. Mori xisi kita o tanu ngure. A ga ni fatan panci ngino ke fi kamma xeran ta xuri. Daru suwano na gumanu menaxa. Ina ala hala bedi. Inshallah taala. Allah buru hakuma kan bana. Wa dakhara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa inshallah.